Ndikukhulupiratu kunena kuti mukutsatira bwinobwino zomwe zikuchitika, makamaka ku Parliament. Pakanali pano kuli Commission of Inquiry zokhudzana ndi Napoleon Dzombe, kufotokozatu yekha bwinobwino kunena kuti no, kodi no makape anampanga zotani kuti no mwina mwake asokoneze sokoneze zinthu kuti zizichedwa, factory ija ya fetereza ikhale ngati sikuthekatheka? Ndiyetu he, anamva chakuti amene wawo atu ndi zonena kuti no, akusokoneza kwambiri, ndi sizofunika zoona kuti kumasekerera iyayi, and akhoza kupeza kuti amugwetsa ulesi munthu uyu, cholinga chonena kuti asatani, asakhazikitse factory ija, chisalire chinthu chija. Anthu oyipa mitima kwambiri, mfiti zawo anthu ndi zimenezi. Koma chimene tipanga papa ndi zonena kuti tu tionere limodzi tikuchokera kwa iyeyo kuti wayankhulakotu zotere kumeneko, kagawo kochepa chabe, kenakono tipitirizeti. Tiziuzana zilungamo panopa, osamaopananso yayi. Mozambique ananirana, ndapita nafotokoza kuti if you want to invest, tikupatsani malo yaulere, 5 years no msonkho, chilichonse chimene mungagule ni 5 years duty free. So kuno malo ni famu yanga imene idachitidwa ndithulizi, koma naita misplace mapepala yake, nafunafuna yanisowa. Tsono peza nisowa, koma deed inachikumbumtima kuti idaperekedwa nthawi iyo. Ndiye tsopano malo mwake 10 million kwacha ndiye imene mati, ah, kodi olochita support kapena tiyotseko capital imene tifuna kugwira ntchito ipite kuboma? Pachifukwa chimenecho, chifukwa chake ndambokhala phee. Ndiye ntaona kuti sizingayende ntabandupeka 10 million, ndimo mmene ndaperekera 10 million iyo. Chifukwa chake nthawi idatalika, chifukwa nimasinkhasinkha zoti ninodziwa kuti nichite ntchito ya kunyumba kapena yothandiza dziko. Kumbali ya chifukwa cha chimenecho, chifukwa chache ngakhale panopa sikuti nini mphamvu yeneyene yoti nikhozunena kuti nkwabwino university mMalawi mofanana ni mmene zinthu zilili pa ground. So pachifukwa chimenecho pena nukhala maganizo kuti pena ndingaite invest kunja, kuti our environment is not conducive, chifukwa ngati tifuna chitukuko chitike mMalawi, ndoti panafunika tonse tikadagwirizana kuti zichitike, chifukwa one, zithandiza kuchepesa ndalama zimene timaononga ngati boma upita kunja makagula feteleza; two, feteleza kuti azifika mdziko pa nthawi yake imene alimi amayifunira; three, ndoti itaso create ma jobs amene anthu pakali pano salugwira; four, ndoti anthu aja awaziperekaso misonkho kuboma. So munthu amene afuna kubweresa solution ya mtundu imenewo ndiye amupatsaso misonkhoso, ndiye boma lufuna kapena silufuna. So zinthu zimenezo zimene ine zinanigwetsa kapena tizunigwetsa mphwayi, nonilengesa nthawi monga amene nthawi yatalikiramo pachifukwa. Chabwino, mmene taonera pamenepo, ine ndesizundibebera kunena zoona, chifukwa chonena kuti no, ine ndimaonatu Malawitu atasintha, atayankhula goodbye, makamaka kumbali yokhudzana ndi zakudya, chifukwa chonena kuti mafetereza tsopano azingokhalatu ndeti mpwechepweche. Koma taonani, munthu akukamba zonena kuti akuti kupita kunja, kaya ndi ku Mozambique, kaya ndi kuti, kuti notino ndikufuna ndikhazikitse factory yopanga fetereza, akuti anthu kumene kuja, dziko la Mozambique likati ngoti dziko lakunjalo, kumene otino osadandaula, takulandirani, malo ndi awa. Ndiyeno mukakhazikitsa chimenechi, chimene chidzichitika, mukamalowetsa akatundu opangira mafetereza amenewo kwa zaka zingapo ndithu, palibepo ndekuti kudulani msonkho wina uliwonse, muzingozilowetsa zimenezo kwa ulere, cholinga chonena kuti chani, chinthu chigwire msewu, muyambe kupanga ma profit. Chikadzayamba kukwera, panga ma profit bwinobwino, kena kuti zaona tsogolo. Koma no, musapasachitenso khasu zovutikira kuti kapena chani chani, iyayi. Koma kuno malo ake akuti alipirenso msonkhoso pa malo akenso. Zoona zimenezo? Ndi ufiti otani umenewo? Anthu oyipa mitima inu, eh? Munatani kodi? Malowo analipira yekha, anagula lease eti. Malo ndi ake. Nde muzimuuzanso zoona kuti muchikhazikitse chimenecho lipira 10 million. Kodi inu ndi keti ndi anthu a mtundu wanji ma guys awawa? These are very very evil people. These are evil people. Zisilu za anthu inu, eh? Honestly, to be honest with you, I think we don't need you in this country. Anthu ngati inuyo sitikufunani, simufunikira mu dziko linoli. Ofunika musamukepo, mukapeze kokhala, because this place tikufunikira anthu amene angathe kumaonano zimene zingathandize anthu, kumaona zoona kuti anthuwa kupweteka kwawo nkotani, ndiye ndingathandize motani. People with humanity, osati zinyama ngati inuyo, zisilu zosafunikira mu society. And this is what we talk about tikamakamba za zisilu zi. I don't know how to put it, my guys, eh? Look at that, my guys. Ayi, environment iwonongeka. Environment yake itino, Environment yake itino imene muno iwonongeka? Do you know kunena kuti no ijeni kuli chani ku west, the western part of the world, kumene kumakhala ndi azungu koko, ndi kumene amaononga kwambiri ndi kuti environment? They are destroying the ozone layer ndi chani chifukwa cha zima factory kumene koko. Africa ifeyo ndi amene timazunzika kwambiri, because iwo aja, they are able to control all that, and then akungopangira ma profit pa ife, kutiwonongera environment ndi zina zoterozo. Now ife tilibe ma factory kunoko. Kodi ifenso titakhala ndi athu, mesa ndeti tiziononga environment tonse limodzi, tiudzozoti ifenso tipezapo maphindu? Kumene amapanga mafetereza kunja samaononga environment. Guys, there is always a price for everything. There is a price for everything. Komanso zoononga environment is, I think, iyi nde ndipo iyi nde amwene, iyi izi zini ndale amwene. Let's just be honest, izi zini ndale, suchitika apa ndi ndale. Ine I just hope kunena kuti ma guys akuboma izizi sizikukhudzani. Otherwise inquiry iyi nde kuti no tiona kuti conclusion yake ili pasazotani. Mufuna mumfoketse munthu because inuyo ndi amene. Ine I thought kuti ma guys inu aku DPP, you are the guys amene mmanena kuti no logo yanu ili ndi chimanga, chimanga chinayi, kunena kuti mmalimbikitsa zaulimi. I thought muzikhala pasi ndikumapanga zoti mupange, ndi kuti mupangire, mufayirire mpaka na munthu amene ichi chi factory chitheke. Koma mukuona ma benefits amene akupanga list, eh? Ntchito kwa anthu, misonkho idzipita kuboma kuchoka pamenepo, ndekuti chani, mafetereza anthu adzipitidwa. Amwene, everyone is a win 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 win, ukawina aliyense. Koma ma guys sangaone zimene zizi. It's either ndekuti no mukuzozoona kuti kubwera kwa chi factory chimene chichi kubweretsa chiopsezo kumbali ya inuyo andale. Ozile reality to ndimeneyo ma guys. Pachene ine ndimangong'amba tu pamene ndikuona kuti this is it. Chi factory chimene chichi ma guys andale akuchikhomerera dala, chifukwa chonena kuti no chikangotheka chimene chichi chaopsezeratu basi, ndekuti kwa andale, kufunikira kwa andale kwatha kukatere. Chifukwa kufunikira kwa andale kumakhala kotani? Tiupatsani chimanga, tiupatsani chakudya, kuli njala onani, nditiupatsani chakudya, tivotereni. Mwayiona imeneyo? Ndetu kuchotsa kadi imene jayi, kunena kuti no kuyambira lero kupita kusogolo kunoku, factory ya Napoleon Zombe ikatheka, ifeyo tikugula feterezo choko ka Napoleon Zombe, tikumalima ndikumakolola nawo, sikulibenso za njalazo iyayi. Simungaluze kuti mutipasa chakudya, tili nacho kale chakudya. Kakale mungagwere ndi chakudya chanuchoko, ife tili nacho kale. Kuti uvotere, ndationesani zimene mwatipangira, kuti mwatukula motani dzikoli. Ndeti kuwachotsera kadi imeneja nkuwasiyira ndi zinthu zomweno zizavuta kuti no abwerere ku parliament. Fazani tiziyang'ana ndi kuti no zitukuko zimene apanga kuti abwerere mboma zizavuta. Tiziyang'ana zitukuko zimene apanga nawo. Akutani? Akuona kuti chiopsezochi tipange zonena kuti tingotani, tingochigweba basi, ndi kuti chisapitirire chimene chichi. Ndifake muno wake kuno ndikugwana ulesi tsopano kuti olo mundiuze zimapepalazo ndipange submit, anthu ake inuyo amene mukuchita kuonesa zoona kuti process iyi mukuyikhwimitsira dala, cholinga chonena kuti basi feyo tisatani, tisapange chinthu chisatheke. Amwene, these people, kunoku kukhala kuli anthu makhumutcha, anthu olemera kwambiri, palibe analingalirako zothandiza dziko ngati motere, moti no munthu akale amene akuyamba kuyamba kuyamba kuti athandize dziko motere, kunkhomera kwake kukhala kumeneko. Ndeti ngalimbikitse bwanji no industrialization tsogolo kunoku, kuti timange ma industry ochuluka kapena majani ma factory ochuluka? Tingalimbikitse bwanji no choncho? Sogwesa ulesi bwanji? Crying for my people. Dziko ili lamwenere, dziko ili ngati Satana anapezeka zoti anazaponda, ende anapondabe mopanga mwake mwe anaonjeza kwambiri. Komatu chimene mukuyenera kudziwa nchotina kuti pavute pasavute, factory imene ili itheka. And Amalawi nde we are standing, ndekuti tikuyima, ndekuti ndi dzombe. Factory imene iyi itheka, and kuli anthu ena akomwe ndakufuna kwabwino ngati achina Samia Suleiman aja. Munaona zimene anayankhula? Anthu ngati amene ajawa, ndikuti ndekuti kukhala kuli force yochuluka kwambiri, because si Sameer Suleiman yekhayo. Muzizo Malawi, ndekuti no, ananyamulidwa pamodzi ndi Sameer Suleiman uja. Sameer Suleiman uja anali ngati basi mouthpiece chabe yongoyankhulira, kuti no, amangoyankhulira Amalawi ochuluka, ndipo ambiri tinayima ndi zimene anayankhula zija, zoona kuti no, chinthu chimene chichi chithekatu by all means, and chitheka. Inuyo andale muziwe zoona kuti no, muponda zenizeni. Kadi yanu yotino muziti muzitikopera kuti ayi, tiupasani chakudya, kadi imeneyoyo siyitheka, tikuyichotsa ulendo unowu. And mwina what we can say, because tikuyenera tizapanga beg awawo achena Napoleon Dzombe kuti musafoke, munthu wamkulu, chifukwa mukafoka ndiye kuti tu mutitsimikiziratu ngati Amalawi kunena kuti no, Malawi sangatukukenso. This is the only time, iyi ndi nthawi yokhayo imene mungathe kutitsimikizira, makamaka tizikamba zoti munthu woyamba amene anatha kudzationetsapo kuona kuti Malawi tikhoza kutukuka nkupita patsogolo, ndiye tizikamba ndinuyo, at least mu generation ya ine. Ndiye mukafoka, mupezeka zonena kuti no, even mafana amene azibwera kumbuyoko azakhalanso akumafoka kuti no, ngati Dzombe anapezeka munthu wozichepetsa kwambiri, because uyu is a down to earth person, a very humble person, ngati munthu amene ujayi anapezeka zonena kuti no, mpaka ndikukweza manja kuti zinthu zizosatheka, nde ine ndani kuti ndionongeso nthawi kuti ndipange invest kuno, ndikutenga ndalama zanga ndikukapange invest kunja? Ndiye musatani, musalole zonena kuti no, akanganya amene wawo asokoneze zinthu mpaka inuyo mufoke. Don't give up. Just know kunena kuti ife Amalawi, we are standing by you, chifukwa chinthu chitu nchothandiza ife Amalawi, and timakhala kumakamba all the time kunena kuti zikomo kwambiri, chifukwa tikuziwa zonena kuti simupangiratu ndalama zinthuzi, mupangira othandiza ife. Ndino pamene mufuna kuthandiza ifeyope, sipafunika zoona kuti mufowoke iyayi. Muziyang'ana kwambiri ifeyo, musayang'ane zisilu zimene zikusokoneza zinthuzi. At the end of the day, anthu amene wawo agonja ndithu. Inuyo chinthu chanu muchikhazikitsa, muchikhazikitsa ndithu. Apapa pamene zafika apa, Amalawi ambiri ndi zono tuyima nanu limodzi, so musafoke yayi. Mwina ma guys, lero lika yasimayika ma comments, in case kunena kuti no, video iyi adzombe apezeko zono tino alowa pa YouTube lero kuti aonere video imene iyi, nkuchitika momwe ayikuonera video imeneyi, guys, enda kuwerenga ma comments, kodi mungawuze zotani, makamaka polingalira zonena kuti no, akukamba atikunena kuti akufuna agwe mphwayi, amba kugwa kaye mphwayi, amba kufoka? Mungawuze zotani ngati inuyo Amalawi amene mukapange benefit kuchoka ku chinthuchi, amene mukapindula kuchoka ku chinthuchi, osati zisilu za ndale tikunena ziya, koma tunena inuyo Amalawi, inu ndi ine amene tikufunikira chakudya, ndipo no, mafetereza amene wangazatithandize kuti mwina make tizilima chakudya chokwanira? Mungawuze zotani asanaganize zonena kuti mwina mwake angogiviratu, kufokeratu? Fine, ndawuza kale mawu anga, inunso mwina mungawuzeko. Tanenani mu comment section mukungopangira zoti simazo zonena kuti anthu aja amazakhalanso akuonera zimenezi, akumva zimenezi, akuwerenga zimenezi, mwina nkulandirako chilimbikitso mu comment section imo akuti. Ndikukhulupirira kuti vuto lalikulu limene lakhudza kwambiri lakuti sinanga fees adandichaje 10 million imene ndapereka. So napereka, ndoti sipanali chikhulupiriro kuti imene napereka fees ndoti mapepala olipatsa, koma mulungoti akupatse mapepala, ndoti sipano sinanga kupita kaonjezera zina zofunikira, kakonjezera zina zofunikira. Ndiye sipano zimenezo basi zikupangisa kuti zikhale monga menjeni. Mwina anafunsanso za zikalata zokhuza malo. Munakamba kuti muna malo munapeza pakanthawi. Zikalata zimenezi zikhoza kukhala ready kufika lero? Ah, zipepala zimene zizi zofunika tsopano liyambo zitsatira malingana ni mmene iwo azifunira, koma ni malo yoti nakhanika famu kwa zaka zambirimbiri, ndipo famu yanga imene timaitcha kuti Nzeru Zabambo Famu yakhala ilipo, kota kuti ngwambe Zabambo Transport ni zina zotero zidachoka pa famu imeneyo pamene masiya sukulu 1979. Ndoti ni famu imene ndayambirapo kulimapo mbewu zimene zidakhala ngati ndayambirapo, kotero kuti basi popeza ni boma limafuna zimenezo, tinguvomera.